Pamiarsa, ring sajeroning pamargin acara pariwisata, kajantenang mawasana antuk nincapin okupansi utawi tingkat hunian kamar hotel ring Bali. Wewidangan ITDC Nusa Dua kakantenang karejeg saking pangrauh wisatawan Tiongkok. Ring kawéntenan tingkat hunian kamar hotel utawi okupansi ring wewidangan Nusa Dua utawi Indonesia Tourism Development Corporation, ITDC, kantos 86%. Direktur Konstruksi dan Operasi ITDC, Ngurah Wirawan maosang, kawéntenan puniki kabaosang becik, mawinan okupansi vila sayan kirang, samaliha ring hotel rata-rata kantos 86%. Rauh mangkin okupansi ring hotel berbintang antuk panyuan kamar hotel akéhan saking wisatawan Tiongkok, inggih punika 24%, miwah sané tiosan saking Australia, Amerika, Rusia, miwah Perancis. Kawewehin anggannyané nyanggra becik ring kawéntenan puniki, mawinan wewidangan ring Nusa Dua sampun ketah kauningin madué tingkat hunian rata-rata langkungan 72%. Para wisatawan sané rauh sadurungnyané sampun uning indik kawéntenan event sané ngawénang ipun nginep irika. Kami terus terang bersyukur, Nusa Dua sebagai sebuah kawasan yang memiliki tingkat hunian rata-rata di atas 72% selalu mendapatkan apresiasi karena selain merupakan tempat menginap, tempat berinteraksi, tempat melaksanakan konferensi yang nyaman, juga memiliki fasilitas-fasilitas hiburan yang nyaman dan menarik. Peningkatannya setiap tahun rata-rata okupansi kami antara 72 sampai 80%. 86 sekarang ya, 86%. Sajeroning kanggén genah pariwisata, Nusa Dua taler kanggén pinaka genah pamargin event miwah konferensi internasional ring ITDC Nusa Dua, irika taler wénten Pulo Nusa Gedé utawi sané ketah kabaos Peninsula Island, pinaka genah pamargin atraksi wisata sakadi Nusa Dua Fiesta, yoga miwah festival sané tiosan antuk ngedautin manah wisatawan. Indra Wijaya, Bali TV.